Komunidade balu la iha konsiénsia hodi kontinua soe lixu arbiru iha kapitál Dili. Kapitál Dili nu'udar sentru ba atividade ekonómika, polítika no sosiokulturál, nune'e ema hotu konsentra iha Dili hodi hala'o sira-nia atividade, maibé iha abitante balun la iha konsiénsia kontinua soe lixu arbiru hodi hafo'er ambiente iha sidade Dili. Lixu ne'ebé kontinua sai problema iha kapitál, mak Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten katak komunidade balun mak seidauk iha konsiénsia atu soe lixu iha nia fatin, no mós balun soe lixu la tuir oras ne'ebé Autoridade Munisípiu Dili fó sai ona. Dili munisípiu ida ne'ebé mak komplikadu tebetebes. Maibé husi Autoridade Munisípiu Dili sempre buka meius hotu-hotu para oinsá atu rezolve ita-nia problema liuliu kona-ba lixu nian. Ita-boot sira akompaña oráriu ne'ebé mak ami muda husi uluk 6 horas to'o 6 horas lokraik, maibé ami muda tiha fali ba iha 6 horas lokraik to'o fali iha 7 horas dadeer. Ne'e oráriu ba rekolla lixu. I no mós oráriu ba komunidade sira atu soe fo'er maka iha 6 horas lokraik to'o iha 6 horas dadeer. Ne'e oráriu ne'ebé mak ita fó sai husi média sosiál sira, ao mesmo tempo no mós ho média eletróniku sira ne'ebé mak iha ita-nia país ida-ne'e, ita fó sai hotu kedas. Maibé ita-boot sira hatene katak ita-nia komunidade sira la'ós hotu-hotu ne'e, iha ida rua mak sei la tuir oráriu sira-ne'e, entaun fó impaktu ba wainhira kuandu ami-nia ekipa rekolla lixu sira-ne'e rekolla, hotu tiha to'o iha 7 horas dadeer, i depois liu fali oras sira-ne'e mak sira foin hodi fo'er mai soe ne'e. Entaun kareta sira bá hotu tibar ona, para labele fó engarrafamentu ne'e ba iha tráfiku sira iha Dili laran. Entaun sira fila ona, entaun fo'er sira soe ne'e. Entaun husi públiku nia haree katak autoridade la halo jestaun. Prezidente Autoridade Munisípiu mós informa, sistema rauta lixu ne'ebé daudaun ne'e Autoridade Munisípiu Dili implementa, nasaun barak mak uza ona sistema ne'e hodi jere sira-nia lixu, maibé komunidade sira mós presiza kolabora ho ekipa jestaun atu rezolve problema lixu. Tenke kontribuisaun ba malu. Ami-nia kontribui mak ne'e kria sistema para oinsá atu rekolla lixu ne'e iha Dili laran. Ne'e husi parte autoridade nian. Agora parte husi komunidade sira-nian maka tuir nafatin oráriu ne'ebé mak iha, tanba sistema ka metodolojia ida ne'ebé mak ita uza, sistema ne'e uza iha nasaun hotu-hotu. Ne'e sistema rute ida ne'ebé maka hanesan mós ita-boot sira bele hatene katak jalur ba kareta sira-ne'e, bemo sira-ne'e. Nia sempre liu husi ne'ebá. Nia sei la liu husi fatin seluk tanba jalur ne'e ba nia duni para tula penumpang sira iha ne'ebá. I hanesan mós rute ida ne'ebé mak ita tau ba rekolla lixu ne'e, nia sempre liu husi ne'ebá. Agora nia sempre liu husi ne'ebá ne'e mak oras ne'e. Oras ne'e mak tenke kumpre. Para liu husi ne'ebá, katak oras, por ezemplu, agora lixu ne'e ita tau iha 6 horas to'o 7 horas dadeer. Entaun iha tempu ida ne'ebá ne'e, sira halo la'o dala rua, dala tolu to'o oras ne'ebé mak ita fó, katak 6 horas to'o 11 horas. Entaun iha tempu ida ne'ebá ne'e, bele hasai lixu, i karik se seidauk biban para atu hasai lixu, dadeer-saan 5:30 sira-ne'e ne'e bele hasai para ita-nia kareta sira-ne'e bele foti. Maibé ami sei antisipa nafatin ho kareta extra sira loron, ami sempre fila fali ba foti iha loron nian. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili mós apela ba komunidade sira hotu atu kumpre oráriu soe lixu, no labele soe lixu arbiru iha espasu públiku, nune'e sidade Dili bele sai kapitál nasaun ne'ebé moos. Tuir observasaun GMN nota katak, lixu ne'ebé komunidade soe namkari hela iha espasu públiku no balun iha valeta laran, mak hanesan iha área Comoro, Bebonuk, Bairru Pité, Caicoli, Matadouro no área sira seluk tan. Dilma Suzeti, Azinha Lola, GMN.